מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף ל"א, עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע עמוד פון די מסכתא. די גמרא האט געהאט געזוכט וואס איז די גרויסע חשיבות פון ט"ו באב. דאס הייסט מ'האט געזאגט יום כיפור מיט ט"ו באב, ביידע טעג זענען מורא'דיגע חשוב'ע, שמחה'דיגע טעג. איז די שאלה וואס וואס איז ט"ו באב? בשלמא יום כיפור פארשטיי איך, סליחה וכפרה, משה רבינו געברענגט לוחות שניות, זייער פארשטענדליך. אבער ט"ו באב, וואס איז די חשיבות פון יענעם טאג? די גמרא האט שוין געהאט געענטפערט עטליכע תירוצים, און קומט רב מתנה און ער ברענגט נאך א תירוץ. זאגט די גמרא אזוי, רב מתנה אמר, יום שניתנו הרוגי ביתר לקבורה. הרוגי ביתר זענען געווען מענטשן וואס האבן געוואוינט אין ארץ ישראל נאכן חורבן בית שני. דאס הייסט אפילו עס איז שוין געווען א חורבן בית שני, זענען נאך אסאך אידן געבליבן אין ארץ ישראל. און זענען געווען אונטערגעטעניגט אונטער די רוימען, און ס'איז געווען א זייער שווערע לעבן פאר כלל ישראל. איז געווען דארטן איינער בר כוכבא וואס ער האט געמאכט א revolt אן אויפשטאנד אקעגן די רוימען, און ער האט מצליח געווען צו א certain extent, און פאר א שטיק צייט האט ער זיך אויפגעבויט, און האט זיך געמאכט אן army, און אזוי האט ער מצליח געווען אוועקצושטופן די רוימען. און למעשה, אנדריינוס האט געזען אז דער מצב טויגט נישט, האט ער אריינגעברענגט אכציג טויזנט סאלדאטן, און האט אויסגעהארגעט אלע אידן וואס זענען געווען דארטן. יעצט א ריזיגע עולם האט געוואוינט אין ביתר, כ'מיין דער רמב"ם זאגט עס, אז אלפים ורבבות פון אידן זענען געווען דארט אין שטאט ביתר, און אלעס האט ער אויסגע'שחט'ן. מער די גמרא דערציילט אויכעט, אז בשעת מעשה די אלע פעלדער ארום און ארום, וואס נארמאל דארף מען ארויפלייגן fertilizers אויף די אלע פעלדער זאכן זאלן וואקסן, פאר זיבן יאר האבן זיי נישט געדארפט ארויפלייגן קיין fertilizer ווייל אזוי סאך בלוט איז געווען דארטן. דאס הייסט מ'קען זיך נישט פארשטעלן וויפיל טויטע זענען געווען דארטן. און למעשה האט זיי קיינמאל נישט געלאזט באגראבן. די אנדריאנוס, ער איז געווען א גענעראל פון די רויבן, ער האט זיי קיינמאל נישט געלאזט באגראבן די אלע מענטשן וואס מען האט געהארגעט. און דעמאלס ט"ו באב, דעמאלס זענען זיי צוגעקומען צו קבורה. דאס הייסט אנדריאנוס איז געווארן אויס קעניג, איז געווארן אויס פירער דארטן, א צווייטער איז געקומען, און שפעטער האט מען געמעגט שוין באגראבן, און דאס איז געווען ט"ו באב. ואמר רב מתנה, זאגט רב מתנה, אותו היום שניתנו הרוגי ביתר לקבורה, יענע טאג וואס מען האט זיי געמעגט אנהייבן צו באגראבן, תקנו ביבנה הטוב והמיטיב, האט מען מתקן געווען און צוגעלייגט די ברכה נאך ובונה ירושלים ביים בענטשן די ברכה פון הטוב והמיטיב. הטוב, צו דאנקען דעם אייבערשטן וואס ער אליינס האט געמאכט גוטס, אז וואס שלא הסריחו, אז די אלע מתים האבן נישט אנגעהויבן צו שמעקן, כאטשיג וואס פאר א לאנגע צייט זענען זיי ארומגעליגן דארטן, האט קיינער נישט אנגעהויבן צו שמעקן. והמיטיב, און אויך די אייבערשטער מאכט גוט דורך אנדערע, שניתנו לקבורה, אז די אייבערשטער האט אריינגעלייגט בלב שרים אז מען זאל זיי ענדליך לאזן גיין באגראבן. און פאר דעם די ברכה מאכט מען ביים עסן, וואס ביים עסן א מענטש איז אין א גוטע גיסטע, ער איז בשמחה, איז פאסט יעצט צו זאגן א שכוח פארן אייבערשטן, און נישט נאר אויף דעם, איז אויף יעדע גוטע זאך מאכט מען די ברכה פון הטוב והמיטיב, ארויסצוברענגען די גוטסקייט פונעם אייבערשטן, און ווי ער פירט אויס גוטס דורך זיינע שלוחים, דורך זאכן ווי ער פירט די גאנצע וועלט. רבה ורב יוסף דאמרי תרוייהו, זיי האבן געגעבן נאך א סיבה, יום שפסקו מלכרות עצים למערכה, מען פלעגט האקן העלצער פאר די מערכה, דאס הייסט פאר די מזבח פלעגט מען פלעגט מען האקן העלצער, און דאס האט מען געטון ביז ט"ו בתמוז, ביז ט"ו באב, און די פראבלעם איז געווען ס'האט גענומען אסאך צייט, האט עס אוועקגענומען צייט פון גיין לערנען, און אויף דעם זאגט ער, יעצט איז געווען די טאג וואס מען האט געענדיגט, האט מען זיך צוריק אריינגעזעצט אין בית מדרש, איז דאס געווען א מורא'דיגע שמחה. זאגט די גמרא תניא רבי אליעזר הגדול אומר, דאס איז רבי אליעזר בן הורקנוס וואס ווערט אנגערופן גדול ווייל ער איז געווארן אזוי גרויס דארטן, רופט מען אים רבי אליעזר הגדול, ער זאגט, מחמשה עשר באב ואילך תשש כוחה של חמה, ווען איך לייג ארויס זאכן און צו טריקענען אין די זון, די כח פון די זון איז שוין מער נישט אזוי שטארק איינמאל ס'גייט אדורך ט"ו באב. ולא היו כורתין עצים למערכה, איז פארדעם פלעגט מען שוין מער נישט שניידן העלצער פאר מערכה, לפי שאינן יבשין. אז נארמאל פלעגט מען שניידן די העלצער, פלעגט עס ארויסלייגן די זון, און די זון האט עס געטריקנט, און איינמאל ס'איז טריקן קען שוין נישט אריינקומען קיין ווערמער. אבער זאגט ער זאלסטו וויסן, איינמאל ס'גייט שוין אדורך ט"ו באב, איז די זון שוין מער נישט אזוי שטארק, און פארדעם זאלסטו וויסן, די האלץ טריקנט זיך שוין מער נישט אזוי גוט, קומט אויס ווערמער קענען זיין אויף דעם, און מיר ווייסן דאך ווערמער קען נישט זיין אין העלצער וואס מ'לייגט אויפן מזבח, איז פארדעם זאגט ער אויך די זעלבע זאך אז פון ט"ו באב, דעמאלס האט מען אויפגעהערט צו האקן האלץ. אמר ר' מנשה, זאגט ר' מנשה, וקרי ליה, מ'האט גערופן יענעם טאג יום תבע מגל, דעם טאג וואס מ'לייגט אוועק די אקס, דאס הייסט יענעם טאג האט מען געענדיגט צו האקן האלץ, ומכאן ואילך דמוסיף יוסיף, פון יעצט און ווייטער וואס די טעג ווערן צוריק קערצער, די נעכט ווערן צוריק לענגער, איז דער וואס איז יעצט מוסיף און ער זאגט פיין, כ'ווייס מיין טאג איז געווארן קערצער, אבער מיין נאכט איז געווארן לענגער, האב איך יעצט צייט אביסל צו לערנען ביינאכט אויכעט, איז יוסיף. פארקערט מען אים צולייגן צו זיין לעבן אויכעט. דו נוצט אויס די טאג פאר תורה, דו נוצט אויס די נאכט פאר תורה, דו ווייסט דיין גאנצע לעבן גייט ארום תורה, אויב אזוי יוסיף לייגט מען דיר צו נאך טעג, דו דארפסט עס האבן. ודלא מוסיף, אבער איינער וואס לייגט נישט צו, דעמאלס יאסף. פרעגט די גמרא מאי יאסף, וואס מיינט יאסף? אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, תקבריה אמיה, די מאמע האט אים באגראבן, דאס הייסט ער וועט שטארבן נישט אויף צייט, ער וועט שטארבן יונגערהייט, און פון דעם ווען דער מענטש סתם בטל'ט אוועק זיין צייט, און זאגט אה ס'איז טונקל, ס'איז נאכט און מ'קען שוין נישט לערנען יעצט, זאלסטו וויסן יאסף, דו ווייזט מיט דעם אז דער טאג איז נישט געמאכט געווארן צו לערנען, דיין חשיבות, דיין אלע זאך דרייט זיך נישט ארום דעם לערנען, און אויב אזוי יאסף, נעמט מען אים אוועק פון דער וועלט פאר ס'איז זיין צייט. גייען מיר צוריק צו די משנה, די משנה האט געזאגט שבהם בנות ירושלים, די משנה האט דערציילט ווי די בנות ירושלים זענען ארויסגעגאנגען אין די כרמים, און מען האט געמאכט אזא טענצל דארטן, און מען האט געמאכט שידוכים דארטן, און אויף דעם זאגט די גמרא, תנו רבנן, האבן געלערנט אין די משנה אויכעט, אז קיינער קומט נישט מיט אן אייגענע קלייד, יעדער קומט מיט א געבארגטע קלייד, ווייל לא לבייש את מי שאין לו. דאך נישט יעדער איינער האט געהאט, איז די מוז גיין בארגן, האבן זיך געשעמט מוזן גיין בארגן, און זענען נישט ארויסקומען, האט מען געוואלט יעדער איינער זאל ארויסקומען, האט מען געמאכט אז יעדער גייט בארגן, אה אז יעדער בארגט דארף זיך קיינער נישט שעמען יעצט. איז די גמרא איז יעצט מסביר דעם סדר וויאזוי האט מען געבארגט, זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, בת מלך שואלת מבת כהן גדול, דאס הייסט די בת מלך, זי גייט נישט סתם צו עפעס א פאלקס פרוי, צו א פאלקס מיידל בעטן איך קען בארגן דיינע קליידער, זי גייט צו איינס נידריגער ווי זי, ווער איז דאס? די בת כהן גדול. בת כהן גדול, ובת סגן. ובת סגן ובת משוח מלחמה. ווי רש"י זאגט דאס איז דער וואס האט אויסגערופן מי הירא, ער זאל אהיים גיין, דער וואס האט מורא פון חטא, דער וואס האט יעצט חתונה געהאט, אז ער איז געווען דארטן busy ביי די מלחמות. ובת משוח מלחמה. איז געגאנגען מבת כהן הדיוט, און אזוי אויך עס הייסט אייביג אראפגעגאנגען מיט איין מדריגה, וכל ישראל שואלין זה מזה, און סתם אידן האבן זיך געבארגט איינער פונעם צווייטן, דאס איז אלעס געווען כדי שלא יבייש את מי שאין לו, אז דער וואס האט נישט זאל זיך נישט גיין שעמען צו גיין בארגן, ס'איז א נארמאלע זאך מען בארגט, פארקערט פאר די event יעדער איינער האט געבארגט, און איז אראפגעגאנגען צו זיין מדריגה, די בת מלך גייט צו די כהן גדול, יעדער גייט אייביג איין מדריגה אראפ, און ער בעט צו בארגן קליידער, צו מאכן זיכער אז יעדער איינער האט. געשטאנען אויך אין די משנה, כל הכלים טעונין טבילה, ווען איך גיי בארגן א קלייד, קען דאך זיין אז איך האב געבארגט א קלייד פון א פרוי צו א מיידל וואס איז געווען א נידה, און אויב אזוי קומט דאך אויס די קלייד איז טמא, איז יעצט ווען די אנדערע מיידל זאל עס אנטוהן ווערט זי אויך טמא, זאל זי אנרירן יעצט תרומה, אדער איר טאטע לאמיר זאגן האט מקריב געווען אויף חולין זאל זיין בטהרה, מאכט זי אלעס טמא, ווייל די קליידער פון א נידה איז אלעס מטמא. און פאר דעם וואס מ'האט געהאט א מנהג איז געווען די הלכה, כל הכלים טעונים טבילה, מ'האט אלעס געדארפט טובל'ן, אזוי ווייס איך זיכער, אה, ס'איז געטובל'ט, ס'איז זיכער טהור, און קיין פראבלעם פון טומאה טהרה איז נישט דא. איז אמר רב אלעזר, זאגט רב אלעזר, אפילו מקופלין ומונחין בכספתא, אפילו עס איז געווען זאכן וואס מ'האט אוועקגעלייגט, מ'ווייסט קלאר דאס איז טהור, נאך אלץ זאלסטו וויסן, אלעס האט מען געדארפט טובל'ן. און ווייטער די זעלבע סיבה, מענטשן זאלן זיך נישט שעמען, אה דו קומסט יא טובל'ן, קומסט נישט טובל'ט א גאנצע געשעפט. יעדער איינער טובל'ט, אלעס ווערט געטובל'ט, און אזוי ווייס איך אז זאכן זענען זיכער טהור. זאגט די גמרא ווייטער, בנות ישראל יוצאות וחולצות בכרמים, איז בנות ישראל גייען אינדרויסן, זיי שטייען דארטן בכרמים, זיי טאנצן די בכרמים, און זיי זוכן זיך חתנים. און אוודאי דארף מען זאגן, ס'איז געמאכט געווארן אויף א וועג וואס נאר דער וואס האט געזוכט שידוכים זענען געווען דארטן, דאס הייסט נאר דער וואס די טאטע ביז יעצט האט שוין געזוכט און גארנישט געקענט טרעפן, זענען זיי געגאנגען דארטן, און די זעלבע זאך די בחורים, עס איז נישט געווען סתם אזא open show פאר יעדעם איינעם, דער וואס האט טאקע זאל צופירן צו א תכלית, ער זוכט א שידוך, זי זוכט א שידוך, זענען זיי געגאנגען דארטן, און אזוי האט מען געמאכט דארטן שידוכים. און אזוי זאגט די גמרא תנא מי שאין לו אישה נפנה לשם, דער וואס האט שוין געהאט דער איז געגאנגען צו דארטן, ומיוחסות שבהן היו אומרים בחור, זאגט ער אזוי, וואס איז געווען די סדר, וואס האבן די מיידלעך געזאגט צו די בחורים, זאגט ער אזוי, תנו רבנן, האבן געלערנט אזוי, יפיות היו שבהן מה היו אומרות, די שיינע מיידלעך וואס האבן זיי געזאגט, האבן זיי געזאגט צו די בחורים, תנו עיניכם ליופי, קוקטס, געטס ענקער אויגן אויף די שיינקייט, שאין האשה אלא ליופי. מיוחסות שבהן, די וואס האבן געהאט יחוס, זיי האבן נישט געהאט די שיינקייט אבער די יחוס האבן זיי יא געהאט, איז מה היו אומרות וואס האבן זיי געזאגט, תנו עיניכם למשפחה, לפי שאין האשה אלא לבנים. דו ווילסט דאך דיינע קינדער זאלן אויך טרעפן גוטע שידוכים, דו ווילסט דאך דיינע קינדער זאלן זיין מיוחסים, האסט חתונה מיט מיך, עס איז נישט די שענסטע, אבער מיוחסים דאס באקומסטו, א מורא'דיגע זאך פאר דיך. מכוערות שבהם, די וואס האבן נישט שיין אויסגעזען, מה היו אומרות וואס האבן זיי געזאגט, קחו מקחכם לשם שמים, ובלבד שתעטרני בזהובים. האבן זיי געזאגט זאלסט חתונה האבן לשם שמים, דאס הייסט די מצב ווי איך זע יעצט אויס איז טאקע נישט צו שיין, אבער זאלסטו וויסן, נאכן חתונה עסטו מיך אביסל טריטן, וועסט מיר געבן שיינע זאכן, וועל איך אויכעט שיין אויסזען, יעצט איך קען עס נישט afford ן, מיין טאטע קען נישט, איך קען נישט, זע איך טאקע אויס אזוי, אבער נאכן חתונה, זאלסטו וויסן אז דו וועסט מיר געבן שיינע קליידער, וועל איך אויכעט גוט אויסזען פאר דיך אויכעט. איז אז מ'האט שוין גערעדט פון דעם טענצל, זאגט גמרא אמר עולא ביראה, זאגט עולא ביראה פון קומט פון די שטאט ביראה, אמר רבי אלעזר זאגט א באקאנטע מימרא בשם רבי אלעזר, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול לצדיקים, דער אייבערשטער גייט מאכן א מעגל, גייט מאכן א רינג פאר די צדיקים, ויושב ביניהם בגן עדן, און ער זיצט צווישן זיי בגן עדן. ביניהם מיינט צו זאגן אז די צדיקים וועלן זען מיט אזא קלארקייט די גרויסקייט פונעם אייבערשטן, די גדלות הבורא, פונקטליך די אלע ספיקות און זאכן וואס זענען נישט געווען קלאר אויף דער וועלט, עט מען האבן קלאר אויף יענע וועלט, עט עס ממש ווערן א מצב פון ביניהם, און דער אייבערשטער איז אזוי קלאר צווישן אונז, און דער אייבערשטער זיצט דארטן צווישן זיי בגן עדן, וכל אחד ואחד מראה באצבעו, און יעדער איינער ווייזט מיט זיין פינגער אויפן אייבערשטן, שנאמר, און זיי זאגן, אזוי שטייט אין פסוק, א פסוק אין ישעיה, ואמר ביום ההוא, אין יענע טאג, דאס הייסט לעתיד לבוא, וועט מען זאגן, הנה אלקינו זה, דאס איז אונזער גאט, קיווינו לו, אונז האבן געהאפט פון אים בשעת מיר זענען געווען אין גלות, ויושיענו האט אונז געהאלפן, זה ה' קיווינו לו, דאס איז דער אייבערשטער וואס צו אים האבן אונז אלע האפענונג, די בטחון, אלעס איז ביי אים אויפן אייבערשטן, און אפילו יעצט, נגילה ונשמחה בישועתו, לאמיר זיך פרייען, לאמיר זיך מיטטאנצן מיט די גרויסע ישועה וואס דער אייבערשטער האט דא אונז געגעבן פאר כלל ישראל. און מיט דעם האט מען ענדיגען די מסכתא יעצט מסכת תענית, הדרן עלך בשלושה פרקים וסליקא לה מסכת תענית, האט מען ווייטער געענדיגט נאך א מסכתא בסייעתא דשמיא, מיט גרויס שבח און הודאה צום באשעפער, ווי מען קען גיין ברוך השם פון איין מסכתא צום צווייטן, און נאכאמאל א שכוח פאר יעדער איינער וואס האט מיטגעמאכט די שיעורים, און דער וואס שרייבט אריין, און שיקט די comments און הערות מיט קשיות, ס'איז אייביג א הערליכע זאך צו הערן פון די מענטשן. יעצט שוין ווייטער אויפן קומענדיגע עמוד, און אנהייבן איז שוין די נעקסטע מסכתא, מסכת מועד קטן.